RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai. Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 6, a neu 34 pan 44 ciang. Jesu leilak a tun ciangin mihon tampi mu a, hehpihhuai a sa hi. Bang hang hiam cihleh amaute a cing om lo tuute tawh kibang hi, a ci hi. Tua ciangin amaute thu tampi hilh ding a kipan hi. Ni a tumkuan ciangin a nungzuite ama kiangah hong pai uh a, hih mun gamdaihna hi a, tu-in a hun zekai lua ta hi. Hih kima khuaneute ah pai-in a nek ding uh an a lei theih nadingun amaute sawl in, a ci uh hi. Ahi hangin Jesu in, note in amaute nek ding khatpeuh pia un, a ci hi. Amaute in, kote pai-in denari 200 tawh an va lei-in amaute nek ding pia ding ka hi uh hiam, a ci uh hi. Jesu in, khomun bangzah nei na hi uh hiam? Pai unla va en un, a ci hi. Amaute in a et uh ciangin, khomun pum nga le ngasa tawn nih a om hi, a ci uh hi. Tua ciangin Jesu in mi tampi lopa hing tungah a pawlpawlin a tutsak nadingun a nungzuipite thu a pia hi. Tua ahih manin amaute pawlkhat 100, pawlkhat 50 cih bangin a pawlpawlin a tu uh hi. Jesu in khomun pum nga le ngasa tawn nih la-in vantung lam ento a, thupha pia-in khomunte balnen a, mipite mai-ah a lui dingin nungzuipite a pia hi. Ngasa tawn nih zong amaute khempeuh lakah a hawmsak hi. Tua ciangin amaute khempeuh in a khamtakun a ne uh hi. Tua ciangin nungzuipite in khomun le ngasa a neng a themte khawm uh a, seng 12 dim a ngah uh hi. Tua khomun a ne pasal cingteng 5000 a pha hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. RVA a ngai Khristu sungah kong it unau sanggamte aw, tuni Lai Siangtho i zak dingin ah Marku a lian 6, a neu 34 pan 44 ciang hi. Topa Jesu in ah nga tawn nih le muk pum nga mi 5000 va a vakna thu hi. Nisim i nuntakna ah, i sep i bawlnate, i pilna i siamnate ah a baih penpen i ngaihsutna a bang hiam cihleh i lunghimawhna hi. I lunghimawhna in ah, ken hih nasepna pen sem zo ding maw, sangnaupangte bang hileh, kei hih sangin ah lai ken hanciam zo ding ka hiam, hanciam zo lo ding ka hiam, kei lai ngah zo ding maw ci-in ah sangnaupangte in a ngaihsun hi. Mi khempeuh in ah hih lai munah kei om leng, ken hih lai mun pana koi dana na sem zo ding, kei hih lai mun pana koi dana sum zong zo ding ci-in ah kingaihsun hi. Khat veivei ciang i lunghimawh hi. I lunghimawhna pana tante ah hong lut thei hi. Tua teng hi-in ah tuni Topa Jesu in ah a nungzuipite tante ah a lutna, a lunghimawhna uh maisak, a lunghimawh lo ding, Pasian tungah kinga ding cihna hi. Tua hi-in ah Lai Siangtho sungah nitak khatah Topa Jesu in ah mipite tungah thu gen, a lamdang tampi tak bawl, cinate damsak, lam a pai lo theite lam paisak zo in ah, nitak hong tung tak ciangin ah a mipite a kil hong kial hi. Tua mun hileh nek le dawn zong kingah pakpak thei lo mual tung hi. Tua ahih manin ah nitak hong tung tak ciangin ah a nungzuipite in Topa Jesu kiangah, Sia aw, hih mipite ciahsak ta in, a kil uh zong kial ta inteh, a ci uh hi. A cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah a nungzuipite kiangah, hih mipite an na pia un, nek thei khat peuhpeuh na pia un, a ci hi. A cih tak ciangin ah a nungzuipite in ah, Ko hih zahta mi tampi ko koi dana an vak thei ding? Kote pai-in denari 200 tawh an va lei-in amaute nek ding pia ding ka hi uh hiam? a ci uh hi. Denari 200 i cih tak ciangin ah ni khat a ni thapai-a na i sem leh denari pia khat kingah ding hi. Denari 200 ahih tak ciangin ah ni 200 aitang hong tung ta hi. Ni 200 aitang hong tung tak ciangin ah a nungzuipite in zong pia thei lo. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah a nek theih ding khat peuhpeuh an piasak hi. Tua ahih manin ah a nungzuipite i tante ah a lutna ah sum le pai lama na ngaihsun pah uh hi. Sum le pai lama na ngaihsun tak ciangin ah amau denari 200 nei zo lo hi. Amau i a siamnate, a pilnate uh hih pen bang koi dana hi zo ding, denari 200 tak koi dana hi zo ding? Eite zong tua dan mah, hih pen koi dana piang thei ding, ken hih pen sem zo ding maw, sem zo lo ding ci-in ah ei i pilna i siamna, Pasian hong piaksa i pilna i siamnate tungah Pasian kiangah ngah lo-in ah ei i pilna i siamna tungah i ngat tak ciangin ah hih pen a piang zo ding thu hi kei ci-in ah kingaihsun thei hi. Tuni zong nungzuipite tua dan mah a amau i a sep theihna, a bawl theihnate tungah tante ah hong lut a, hih pen piang zo ding maw ci-in ah hong ngaihsun pah uh hi. Ei i khuak in ah a ban zawh lote tampi tak om hi. Tuni nungzuipite zong mi 5000 val a vak ding uh amau i a khuakten ban thei lo hi. A khuakten ngaihsun zo lo hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah hih mipite an na pia un a cih tak ciangin ah, Topa aw, na pangpa kiangah nga tawn nih le mokpum nga om hi, a ci uh hi. Tua a cih tak ciangin ah dena ko hih pen koi dana an vak zo ding cih hi nawn lo-in ah nungzuipite zong na hong sem a, na pangpa kiangah nga tawn nih le mokpum nga a mu uh hi. Tua pana Topa Jesu kiang a piak tak ciangin ah mi tampi tak, mi 5000 val an vak zo uh hi. Tua ahih manin ah eite nisim a i nuntakna ah zong tawm i neih leh i piakkhiat loh matengin Pasian in zong a lamdang hong bawl thei lo ding hi. Tuni naupangpa i a piakkhiatna hanga mi 5000 val in ah a kham val a a ne kha uh hi. Tua mah in ah eite leitungah gilkial tampi tak om hi. Eite i gam sung mahmah zong galtai a, nek ding nei lo, dawn ding nei lo a, mi tampi tak gilkial dangtak a om uh hi. Tuni naupangpa i a sepkhiat mah bangin ah eite zong i piakkhiat tak ciangin ah Pasian in zong a lamdang hong bawl hi. Ei i ngaihsutna sung tung pan hi lo-in ah Pasian i vangliatna sung pana na lamdang tampi tak hong piang hi. Tua mah bangin ah tuni nungzuipite i nasepkhiatna, naupangpa i a piakkhiatna hangin ah mi tampi tak a kham a val a a nek mah bangin ah ei leitungah ahi zongin ei i Kawlgam bup ah gilkial dangtak a mi tampi tak a om a, tuate a sepkhiate zong om, eite mahmah zong i piakkhiat zawh nading, i piakkhiat tak ciangin ah Pasian in na lamdang hong sem a, tampi tak lawhcing taka i vaipuaknate, i sep i bawlnate Pasian in hong thuk kik ding hi ci-in ah tuni lungngai kawmin Pasian sungah i nuntakna, i pilna, i siamnate Pasian tungtawna ki-ap ciat ni. Tungsian mang uh an bang nong it man nuam lua ing. Thim bang zing ka nunna khuavak bang nong tangsak hi. Kumpi nam, siampi nam, minam siangtho nong suaksak hi. A lamdang nong hehpihna hangin na lungdamna kong ko hi. Tungsian mang uh an bang nong it man nuam lua ing. Leivui pan nong lamto, thupha guah nong zusak hi. Keu ko gam guahzu bang nong lo suaksak zel hi. nong hehpihna hangin ah lungdamna kong ko hi. Hun nong vak bang ka nunna hong palsak inla, Lebanon gam a singkungte bangin upna sung thuk hong khahsak in. Tua hileh olive kung bangin ka nun mel hoih ding a, Lebanon mual bangin ka Khristian nuntakna hong namtui ding hi. Topa aw, na kammal na si le sa sungah ci bangah al upna itna hong neisak in. Ka ngahsa thuphate midangte hawmsawn a, a tawntung nong hehpihna hangin ah lungdamna kong ko hi. Hun nong vak bang ka nunna hong palsak inla, Lebanon gam a singkungte bangin upna sung thuk hong khahsak in. Tua hileh olive kung bangin ka nun mel hoih ding a, Lebanon mual bangin ka Khristian nuntakna hong namtui ding hi. Hun nong vak bang ka nunna hong palsak inla, Lebanon gam a singkungte bangin upna sung thuk hong khahsak in. Tua hileh olive kung bangin ka nun mel hoih ding a, Lebanon mual bangin ka Khristian nuntakna hong namtui ding hi. RVA Zomi Chin Service a za a ngai nu le pa, u le naute aw, tuni innkuan nuntak zia cih thubulpi nuai-ah i pa thudot in nei-in zahtak ciat ni cih thulu neu khat tawh thutangkona kong nei nuam hi. Nu le pa, u le naute aw, na damkim ciat tek uh hiam? Hih RVA Zomi Chin Service na ngaihna hang un i upna a khangsak zo tektek dingin i biak Topa Pasian in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen ci-in thu kong ngetsak masa hi. Mihing khat in amah a it mahmah le a deihsak mahmah a pa a dokhak ni-a kipan thuhoih thupha a hilh ding mi nei nawn lo hi. Tua ni-a kipan lamkhelh hong kipan hi. A pianna a pa thu dong nuam nawn loin midangte thu a dot ciangin a pa tawh a kisiat theih nading thu vive na hi lel mawk uh hi. Na nu le na pa na khasiatsak khit ciangin bangzahtakin hauta lecin na sih nading hauhna zong hi thei lel hi. Na nu le na pa na khasiatsak manin lungnopna na nei thei taktak kei hi. Tuahsia kha leng maw cih khat in na lungsim hong uk hi. Tua banga na dipkuat theihna pen nu le pate gau a kici, nu le pate vangliatna hang ahi hi. Na maban nop a na daupai nop le hun om lai ahih manin Na nu le na pa lungkimsak ding hanciam teitei in. Na nu le na pa in mawhmaina hong piak khit ciangin na ban hong zang mahmah ding a, na ma hong bang mahmah ding hi. Absalom in a pa tawh a kisiat khit ciangin a lungkhamnate a pa dong nawn loin midang vive dong hi. A pa thu a dot lai-in lungkhamna tuak kha ngei het lo napi, midang a dot khak a kipanin lungkhamna le thusia vive hong mu hi. A muan mahmah Ahithophel kiangah a kalsuan zia ding a dot ciangin a khantoh nading le a pa tawh a kilem nading peuhmah na genpih vet lo hi. A pa tawh a kisiat theih nading vive na genpih lel mawk hi. Midangte thugente a upkhak tak ciangin a pa telkhial semsem hi. Tua mah bangin nang zong na pa hong deihsak zahin hong deihsak ding midang om lo hi cih phawk gige in. Na sungte in zong hong it mahmah na cih hangin na zi hang bekin hong it uh hi a, na zi malecin hong mudah pha mahmah pah lel ding uh hi. Ahi hangin na nu le na pa in nang hong mudah ngei lo ding uh hi. Na pa tawh na kisiat khit a kipan nang zaknop lam hong genpihte pen nang hong koppih a bat hangin na pa tawh na kisiat semsem ding a deihte ahi hi. Na pa mahmah a gilo hi, nang mawhna om kei hong cite pen hong bum, hong tuahsiasak nuamte ahi uh hi. Na pa tawh kilem kik in hong cite na mudah ding a, na pa a mawhzaw hi hong cite na itzaw ding hi. Ahi hangin na pa khasiatna gu na thuak ni ciangin na pa tawh kilem kik in hong cite hong deihsakna le na pa a mawhzaw hi hong cite hong bumna na tel thei pan ding hi. Ahi hangin na zekai khinta ding hi. Absalom in zong a laitak hun laitakin Ahithophel in thu hoih hong hilh kei si e ci kha thei ding hi. Na pa tawh kilem in hong ci loin na pa zineute luppih in hong ci zawzen lawmlawm ci kha thei ding hi. Tua mah bangin nang zong na pa tawh kilem ding lamsang hong genpih lo peuhmah hong bum, hong sisak nuamte ahi uh hi. A pa sangin midangte thu a dongzawte le mi gen khempeuh a um pahpahte innkuan sungah kilemna om thei lo hi. Na nu le na pa in hong it taktak lo hi. Na naute it zaw uh hi hong ci peuhmah hong it taktak lote hi pah hi. Nu le pa in hong it taktak lo cih bang om thei lo hi. Midangte hong it ding pen i thalawh tawm, i zon tawm hi a, a omsa itna hi lo ahih manin beibaih mahmah lel hi. Ahi hangin nu le pate itna pen i thalawh tawm itna hi loin a omsa itna ahih manin bei hun nei ngei lo hi. I thalawh tawm ahi lo mah bangin it huai het kei ta lehang zong hong it veve uh hi. Ka zi in kei hong it mahmah hi na cih hangin zawlta khawng nei-in lawmdang ngai lecin hong ciahsan lel ding hi. Thalawh tawm itna ahih man ahi hi. Tua mah bangin ka pasal in kei hong it mahmah hi na cih hangin midang tawh mawh kha lecin hong ma lel ding hi. Ahi zongin hih bang ginat lohnate hangin nu le pa hong itna bei tuan lo hi. Tua ahih manin na nu le na pa hong itna zahin hong it ding leitungah mihing khat zong om peuhmah lo hi cih phawkin i nu le i pa khasiasak peuhmah loin a it tawntung tanu tapate i hih zawh nadingin i biak Topa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam hi. Aw, dipha hong hisak hi. Ka lungsim kisiansuah in kong zuan hi. Ka lungdam den ding Topa ka thei hi. Tuni ni pha hong hisak hi. Aw, kei hong taisan na hia? Lungkia loin nang tung kong thum hi. Mikhialpa thumna hong dawngin Topa, hong telkhial ken ka Topa aw. Minthanna thupinate lunggulh keng, haksatna huihpite'n hong nawk zong hi. Kei tung hong tungte nang deih bang hi hen, kei a ding hoih pen hi. Aw, ni pha hong hisak hi. Ka lungsim kisiansuah in kong zuan hi. Ka lungdam den ding Topa ka thei hi. Tuni ni pha hong hisak hi. Nang in tangtawn kumpipa na hi. Haksatna namkim tawh hong kipelsak hi. Satan in bel hong sepsak zo kenteh, ahi hang nang din haksa om kei. Aw, ni pha hong hisak hi. Ka lungsim kisiansuah in kong zuan hi. Ka lungdam den ding Topa ka thei hi. Tuni ni pha hong hisak hi. RVA Zomi Chin Service a ngai u le naute, thuhilhna cih thulupi nuai panin a lauhuai lungsim le gamtat zia thumte cih thu tawh holung kumkhawm ni. Nang le kei a dingin a lauhuai lungsim le gamtat zia nam thum. Nam khatna, a thadah mite. Thadahna i cih pen bangmah a kizang thei lo khat hi. Thadahte pen a zia kai-in uisan uh a, khanto nopna lungsim nei lo uh hi. Tua bang mite tawh kithuah kha kei in, hong lawh thei uh a, hamsatna le buaina khat peuhpeuh a thuakpih dingin hong pawlmat thei uh hi. Mawhna sungah hong tunpih thei uh a, a hoih lo thu le la khatpeuh a om ciangin midangte mawhsakin, amau tungah a kimawhsak loh nadingin paulap peuh zong thei uh hi. Midangte gensia uh a, amau le amau a hoih mah kisa-in midangte mawhna bek mah mu thei uh hi. Tua ahih manin hih bang lungsim le gamtat zia a nei mite tawh kipawl kei in, nang a dingin lauhuai hi. Nihna, a huaiham mite. Huaihamna lungsim i cih pen, na khat peuhpeuh pen midangte sangin a tamzaw, a lianzaw deihna lungsim hi a, duhhopna zong kici thei hi. A huaiham, a duhhop mite in na khat peuhpeuh a sepna uh tungtawnin a kilawm a kituak zah sangin a tamzaw ngah ding lungul uh hi. A huaiham mite in lungkimna cih bang nei ngei lo uh a, midangte tawh a kipawl theih ding uh pen hamsa mahmah hi. Sum le pai, neih le lam, min le vang a deihna hangin midangte sup le bai, nat le sat ding phamawhsa se lo uh ahih manin mawhna sungah hong tunpih thei uh hi. Tua ahih manin hih bang lungsim le gamtat zia a nei mite tawh kipawl kei in, nang a dingin lauhuai hi. Thumna, itna le ngaihna a nei lo mite. Itna le ngaihna i cih ciangin midangte tungah muhdahna le hazatna lungsimte nei lo a, deihsakna le midangte hoih ding le phat ding bek lunggulhna nei uh hi. Mate a lian 5 a neu 44. Ahi zongin ken kong gen in ah, na galte na it unla, hong bawlsiate ading thu na ngetsak un. Luka a lian 6 a neu 27. Ahi zongin ka thugen a za note kiangah kong gen in ah, na galte na it un, hong mudahte tungah thupha na bawl un. Pasian deihna in i galte tungah itna neih ding, hong bawlsiate ading thu ngetsak ding le hong mudahte tungah thupha bawl ding cih ahi hi. Tua hi a, mi khempeuh tungah itna neih ding cih ahi hi. Itna le ngaihna a nei lo mi in amau pumpi zong it zo lo thei uh a, huaihamna, gitlohna, muhdahna lungsim tawh kidim uh hi. Tua ahih manin hih bang lungsim le gamtat zia a nei mite tawh kipawl kei in, nang adingin lauhuai hi. A za a ngai mimal khat kimciat tungah a sangsiam ding le a telsiam dingin Topa Pasian in thupha hong pia kimciat ta hen. Lungdam. RVA Service panin Zomi Tedim tongluan tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topa in thupha namkim hong pia ciat ta hen.